Ko e 96. Hiva lotu ki hotau ʻOtua. Hokosia e taimi ʻo Talaʻofa-ne-Fai, ʻaho e Penitekosi, nau fakataha ai. Ko e 96 ko Iuta Lōloa. Hiva lotu ki hotau ʻOtua. Hokosia e taimi Talaʻofa-ne-Fai, ʻaho e Penitekosi, nau fakataha ai. Ka naʻe ʻulu mai e matangi mālohi, fakafonu ʻaki fale ʻo nau ʻi ai. Fefanahi mei he kuohili mamaʻo ʻo hangē ha meʻa heʻikai hoko. Ko e pongipongi ni, ko e talaʻofa naʻe lea ki ai, kuo Tohi ia ʻa e Hepalaiō 11. Ko e Laumālie ʻAlo ʻo e ʻOtua ʻoku huhua hifo ʻi honau loto ʻa e kau holomuʻa. Naʻe hangē ha māʻili mai ha fuʻu matangi ke fakateka atu e maumau ʻo e nofo taimi. Kae hoko mai ʻo hangē ko e ʻelelo mangamanga ʻo e maama. He ʻoku ne papitaiso ʻe ia ʻaki ʻa e Laumālie mo e afi. Pea ko e hā e meʻa ʻe tuʻu he ʻao ʻo e ʻOtua? ʻOku ne foa ʻa e ʻatamai fefeka. Pea fakafonu kelesi ʻene ʻainga meʻa. Mālō e tali fononga ʻa e ʻOtua. Mai ʻo fakaʻotaha ʻo hangē atu ʻe ko ia kuo ke tuku taimi ʻa kimautolu, mai ʻo fakaʻotaha ʻi he ʻōlita ʻo e feilaulau. ʻOku tuku ke manatu, ko e kakala lelei he ʻao ʻo e ʻOtua. ʻI loto e kau masiva he ola, ʻo e ngāue lahi kuo fai he ʻao ʻo e ʻOtua. Ko ia ʻoku malu pē ʻa Haʻavai he pongipongi. Laumālie pē ʻa Sepeti kae ʻumaʻā mo hono fānau. Mālō ʻoku malu pē ʻa kātoa ʻo e Siu Fakatoka mo e Laka. Laumālie pē tangataʻeiki kolisi mālōlō. Laumālie pē ʻEiki ko e mākoloa, fiefia mo e fakafetaʻi. ʻOku malu pē ʻa Pule Feohiʻanga, mālō ʻa e ʻOtua. Mālō, malu pē Saniela, Tama kae ʻumaʻā Tēvita Sipauahinga. Mālō, malu pē Sekelitali Fakavahaʻa Puleʻanga, malu pē Sekelitali Vahefonua. Mālō, malu ē. Ia, mo e kau masi, kau mātuʻa konifelenisi. ʻOku ke teu pē mau ʻi Selusalema, kae ʻumaʻā pē mo e Laka. Mālō, mālō ē. Kau faifekau kotoa, ʻa e talēkita, kau disipilikita, pehē ki he ngaahi fale kau setuata. Mālō ʻoku fai ʻe he ʻAfiona, ʻoku fakafetaʻi mo fakamālō atu kiate koe. Mālō ʻaupito, mālō pē siʻi kau fineʻeiki ʻo e lotu. Mālō, mālō pē Matiu. Mālō pē Smith. ʻO ʻai mālō ʻa Misieli kae ʻumaʻā Mele. ʻOku ʻi he ngāue. Pehē siʻi kau toko vaivai. ʻOku nau pahā pē mo Lofia. Kae mālie pē ʻoku mau kau. ʻOku tokanga ha faʻahinga. Naʻe tokatoka e loto ha mahuʻinga ko eni, ko e ngalo ʻa ʻEta, kae ʻumaʻā Fakafaka. ʻI tolo te ʻumaʻā ʻa e ʻOtua. Mālō ʻaupito ʻoku malu pē Vai, kae ʻumaʻā siʻi kau mātuʻa. Mālō, mālō pē Tui, kae ʻumaʻā siʻi kau mātuʻa kolo. Mālō, mālō pē siʻi kau setuata. ʻO nau ngaahi fale pāmu, kaveinga ʻo e taʻu. Mālō fakakivi ʻa e ʻOtua. Mālō ʻaupito, mālō kau ngāue ʻa tangata mo e kau ngāue ʻa fefine. Mālō ʻaupito, mālō kau ngāue ʻa Saione. Mo Tamai ʻo e ngāue fakamītia he ngāue. Mālō ʻaupito, mālō e sola ʻa e langu ʻa e māfana. Pea ʻalu mai ko e fakataha naʻe fai ʻi Selusalema. Fai tofu ia pē he hifo e Laumālie ʻo e ʻAfiona. Siʻi ai. Pea lahi ki he ʻAfiona. Pea mau kiʻi haʻahaʻa, pea kiʻi fale ko eni. Fale tapui maʻa e ʻAfiona. Ke tala tonu, ko mau tāpuaki he Laumālie ʻo e ʻOtua Māfimafi he tala. Palōmesi, ko e kelesi, ko e foaki. Ko e kakano kotoa pē, ʻa ē naʻe faka. ʻAle tuʻu he koa kotoa pē, mālō e ngāue Sīsū. Mālō ʻi nautolu naʻa nau tākoto he mohenga mamahi. Nautolu naʻa nau ʻaʻeva he mālie ʻo māmani. Mālō, mālō siʻi vahefonua, ʻo nau tōʻonga mo e okooko. ʻE piki ki he fekau naʻa ke fai, ngataʻanga ʻo māmani. ʻE fakatatali, ʻaho eni. ʻE fai ai e ngāue ʻaki e ivi, ʻoku taʻemahakulea, ngata homau ivi, ka mau ʻuna atu he moana, ʻo kilukilua, ʻa e fai ʻa e ʻAfiona. Ke mālō ʻaupito, mālō pē siʻi fonua kaungāʻapi. Kae ʻumaʻā ʻa e tolu. Sina kae ʻumaʻā e kakai ki Sauteni. Puleʻanga, ko e Komisiniale kae ʻumaʻā e Palēmia. Minisitā, mau lave ha fonua. Ko e kau melino mo fiefia. Mau fiefia mo fakafetaʻi ki he ʻAfiona. Mālō ʻaupito ʻoku malu pē homau fonua tupuʻa. ʻOku kei laku e sio lelei pē Fale ʻo Tupou. Iku Pouono, kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini ʻofeina, Kuini Nanasipauʻu. Pea pehē ki he Houʻeiki Fale ʻAlo. Pilinisi Kalauni, ko e kahaʻu ʻo Tonga, mo hono fale. Pea pehē ki he Houʻeiki Fale ʻAlo, mo e fale ʻo homau Hau. Mālō ʻaupito ʻoku kei fakalaumālie pē Tama Tuʻutuʻulehake, ʻa e Houʻeiki Nōpele ʻo Tonga. Mālō ʻaupito ʻoku malu pē ʻa e Tama Palēmia. ʻA e puleʻanga fakaʻalaʻala, ʻe kei fokotuʻutuʻu, ʻe kei tō mo humu ʻi he tataki ʻofa ʻa e ʻOtua, mālō hoʻo foaki. Kau tangata, ke ʻumaʻā he puleʻanga, Houʻeiki Minisitā, kae ʻumaʻā Houʻeiki Fale Alea. Pea mo kinautolu ʻoku kei ʻOtua mo Tonga, ko e homau tofiʻa. ʻOku mau fiefia, mālō pē kau taki lotu. Mālō siʻenau ngāue, ko e fili ʻa e ʻAfiona, mo e mālie pē ʻi Palesiteni. Tuku lotu kātoa. Mālō ʻoku malu pē ʻa e fineʻeiki mo e fale. Mālō e kuonga. ʻO pehē ki Fale Maama, ʻo e ngalo. Ko e ngaahi ʻaho matangimalie Anastasis. Mālō. Ko e fakafou ʻo e moʻui, he ivi lahi ʻo e ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻO homau ʻEiki Sīsū Kalaisi. Ke tuʻu ai ʻa e maama, ko e laʻā homau laumālie. Pea ko hono tefito ʻa e siasi naʻa ke fokotuʻu he ʻaho ni. Mālō, mālō siasi. Mālō e Talēkita Pule, mālō Sekelitali Lahi, mālō, mālō e Pule ʻo Tonga ʻEiki, kau pule ngaahi vahe fonua. Fonua, Haʻapai Hahake, Haʻapai Lulunga, ʻOtu Motu Vavaʻu, kae ʻumaʻā e ongo Niua. ʻEiki kau pule ʻo e ngaahi vahe fonua ʻe fā ka muli. ʻAositelēlia, Pango Pango, Hauaiʻi, kae ʻumaʻā ʻAmelika. Kuo hangē ha talanoa siʻi hono momoi atu he ʻōlita ʻo feilaulau ai. Mole ʻa e ʻAfiona, ʻe tatonu ho laumālie, ʻo tuku ke fai e loto poto ʻo e tangata. Ko e poto ʻalu punou maʻa. Molemole, ko e vilingia ʻoku fai mo ngā ko e fakafonua. Ko e tō ko te atu tō mo tānaki, mau lele mo fiemālie. Fai Sīsū ko ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e ʻuluaki lēsoni, ko e Sioeli. Ko e palōfita ko Sioeli, ko e 2 vahe. Ko e 2 vahe, te u lau pē konga. Pea mei he 28 ia ʻe ʻosi. Ko e Sioeli, 2 vahe, ʻe 28 e veesi, ia ʻe ʻosi, ʻa ia ʻoku pehē ʻe he folofola. ʻE ʻamui, te u huaʻi hoku Laumālie ki he kakai kotoa pē. ʻE kikite homou ngaahi foha mo homou ngaahi ʻofefine, misi homou kau mātuʻa ʻa e ngaahi misi, pea ʻe mamata ha ngaahi meʻa hā mai ʻe he kau talavou. Pea ki he kau tamaioʻeiki mo e kau kaunanga, te u huaʻi foki hoku Laumālie ʻi he ngaahi ʻaho ko ia. Te u fakahā e ngaahi meʻa fakaofo he langi ʻi māmani, toto mo e afi mo e ʻahu ʻo e afi. ʻE liliu e laʻā ʻo poʻuli, māhina he toto, ʻi he teʻeki hoko ʻa e ʻaho lahi mo fakamanavahē ʻo Sihova. Pea ʻe pehē, ko ia ʻe ui ki he huafa ʻo Sihova ʻe fakamoʻui ia. Koeʻuhi ʻe ʻi ai ʻa e fakamoʻui ʻi he moʻunga ko Saione, ʻi Selusalema, ʻo hangē ko e folofola ʻa Sihova, pea ʻi he toenga ʻe uiuiʻi ʻe Sihova. Ko e te tau ngata mei ai. ki hono 10. Tohi Ngāue ʻa e Kau ʻAposetolo, ko e 2 ʻo e vahe ʻuluaki ki hono 10 ʻo e veesi, pehē: Pea kuo hokosia e ʻaho ʻo e Penitekosi, naʻe kātoa loto taha ʻi he potu pē taha, pea fokifā naʻe ʻi ai ʻa e ʻulu mei he langi hangē ha tuʻuʻoni matangi mālohi ʻaupito, ʻo fakapito ʻaki ʻa e fale kotoa pē naʻa nau nofo ai. Naʻe hā mai kiate kinautolu e ngaahi ʻelelo mangamanga, hangē ko e afi, nofo ia ʻiate kinautolu takitaha. Pea naʻe fakapito ʻaki kinautolu kotoa pē ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea naʻa nau kamata lea ʻaki e ngaahi lea kehekehe ʻo fakatatau ki hono fakaleaʻi kinautolu ʻe he Laumālie. Pea naʻe ʻalu ʻo nofo ʻi Selusalema ʻa e kakai Siu faʻa lotu ʻi he puleʻanga kotoa pē he lalo langi. ʻI he mafola ʻa e ongoongo ni naʻe fakakātoa ʻa e kakai pea nau puputuʻu lahi, koeʻuhi naʻe fanongo ʻa e tangata takitaha ki heʻenau lea, ʻi he lea ʻaʻana. Ofo mo fakatumutumu kinautolu kotoa pē ʻo nau fepehē, Vakai, ko e kau Kāleli kotoa pē kinautolu na ʻoku lea. ʻOku fēfē nai ʻoku tau takitaha fanongo ki heʻetau lea naʻa tau fanauʻi ai? ʻA e Pātia, Mītia, ʻElama, nofo Mesopotemia, Siutea, Kapatosia, Ponitō, mo ʻĒsia, mo Filisia, mo Pamifilia, ʻIsipite, mo e ngaahi potu Lipea ʻo aʻu ki Sailine, mo e ngaahi muli mei Loma, ko e ngaahi Siu mo e kakai ului. Ko e tau mata mei ai, ʻi te mau. Ko e kuata Sune, feʻunga ia pea mo e paʻanga ʻe 5,310. Ulaha ia ki he kuata ni paʻanga ʻe 300. Hanga ʻe he fakameʻaʻofa e vāhenga Mane ua ki he kuata Māsina, feʻunga mo e paʻanga ʻe 6,700. Kuata Sune, feʻunga mo e paʻanga ʻe 7,130. Laka ki he kuata ko eni, kuata kuo ʻosi, paʻanga ʻe 30. Ko e CFR. Ko e mita nounou. Ko e 97. 97 ko e mita nounou. Pea nau fakahā ʻene kau ākonga, ko e feituʻu laʻā pē ʻo e talaʻofa. Ko e 97, ko e 97, pea nau fakahā kau ākonga, ko e feituʻu laʻā pē ʻo e talaʻofa. He ko e palōfita naʻa ne fakahā, ka hoko ʻa e kuonga pea huaʻi ia. Tala ʻe he tohi, vakai ʻe huaʻi. Talaʻofa ʻa e Tamai mei loto langi. Pea ne tataki ʻaki ʻa e moʻoni ʻo fakafiemālieʻi hono kakai. Ko ha veesi ke fai mei ai ha kiʻi kōkō. Ko e veesi ʻe ua ʻo e lēsoni hono ua. ʻI he tohi Ngāue ʻa e kau ʻAposetolo, ko e 2 ʻo e vahe. ʻOku ʻi he 32 mo e 33. ʻA ia ʻoku pehē: Pea ko e Sīsū ni, kuo fokotuʻu ʻe he ʻOtua, pea ko e kau fakamoʻoni ki ai kimautolu kotoa pē. 33. Ko ia ʻi hono hākeakiʻi ʻi he nima toʻomataʻu ʻo e ʻOtua, pea ʻi heʻene maʻu mei he Tamai e talaʻofa ʻo e Laumālie, kuo ne huaʻi hifo eni ʻa ia ʻoku mou mamata mo fanongo ki ai. ʻA ia ko e ongo veesi ʻoku ngali lōloa, ka ʻoku nounou feʻunga pē, ko e hisitōlia kakato ia ʻoku fanongonongo ʻa e fakamoʻui ʻa e ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi ʻa māmani, pea muimui mai ai hono Laumālie ʻo e talaʻofa. ʻA ia te u lava pē ke toe kiʻi fanongo ai. Veesi 32 mo e 33, ʻe toʻo pē ʻa e ngaahi konga vahe. Pea ko e Sīsū ni kuo fokotuʻu ʻe he ʻOtua ʻi hono hākeakiʻi ʻi he nima toʻomataʻu ʻo e ʻOtua, ne maʻu mei he Tamai e talaʻofa ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, kuo huaʻi hifo eni, ʻa ia ʻoku mou mamata mo fanongo ai ni. ʻI he foʻi veesi pē ʻe ua, ʻoku hiki fakakātoa ai ʻe Luke ʻa e hisitōlia kakato mei hono ʻaloʻi, mei heʻene hāʻele hake ki heʻene ʻi he toʻomataʻu ʻo e hifo ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Ke fai haʻatau malanga. Mālō ʻOtua. Neongo e ongosia ʻo e malanga, ʻoku fai ʻe he ʻOtua fakatau ki heʻene palōmesi mo e talaʻofa. ʻA ia naʻe tuʻu ai e siasi talu mei muʻa kilukilua he foʻi ʻaho pehē. Pea ko hotau ʻinasi ia. ʻI he kilukilua ʻo e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua, ʻoku fai ai ʻa e maʻimaʻikina. Koeʻuhi ko e moana mo e māʻoniʻoni ʻo e folofola mo e ʻaho ni, mo hono fakamanatu, ʻe puipui au mo hoku vaivai, telia māʻoniʻoni ʻo e folofola. ʻA pehē ki he houʻeiki mo haʻa matāpule, ʻAnai Palesiteni mālōlō, ʻoku ou tui pē ʻoku fai e pepa maʻa ʻenau malanga ko eni, e meʻa ʻa e polokalama. Kuo mahino toka ʻa e vaivai ʻa e sino. ʻA pehē ki he pule, feohiʻanga, kau vāhenga, kau sekelitali, kau mātuʻa faifekau, kolomuʻa, konifelenisi, ʻa ki he talēkita mo e kau ʻinisipēkita, mo e siʻi ngaahi fale kau sētuata. Fakamālō atu he fua kaveinga. Pea pehē ki he kau fineʻeiki lotu, Nasiu, ʻe Silieti Momele, ʻe kia Lesi, ʻe Tomoua mo Poupou. ʻOku mahino eni ʻoku kau ʻetau siasi ʻi he foʻi polokalama ko eni ʻoku faʻa laini. Pea ʻoku ʻikai ke u ʻilo ko honau loto, tautautefito ki he kau toka vaivai. ʻA ē, mo ʻoku malava ke lea. Pea pehē ki he kau mātuʻa, vai mo mātuʻa, patui, ʻe uma, ʻa e kolo, sētuata ko e siasi. Ko e fai e fuʻu ngāue lahi ko ē, ko Sune. Ko e tumutumu eni ʻo e taʻu. Pea tuʻusi hono taʻu ʻi he tumutumu ʻo e ngāue ʻa e siasi. ʻOku ʻikai ke toe kehekehe ia mo Sīsū toetuʻu, hāʻele hake, toʻomataʻu ʻo e Tamai, ʻo ne maʻu mei ai ʻa e palōmesi mo e talaʻofa. Pea tuʻusi ia maʻa e kau Kalisitiane toko 120, ʻenau lotu mo fakatatali mo fakakātaki, kae ʻoua leva pē kuo taha ange ʻi he loto ʻI he ʻaho ʻe 10. Tau sialoto ki heʻenau aʻu mai ki he pongipongi. Heʻenau kumi mo kei, ʻi he mai puleʻanga heni. Taʻane Sīsū. Ko e puleʻanga, ko e meʻa pē ʻa e Tamai. Pea ko ia ko e hā, tufa e ngaahi kuonga. Koeʻuhi he ʻalu e malanga, ʻo ʻalu ʻo fakamau ki he puleʻanga naʻe fokotuʻu ʻe he ʻOtua ʻa moutolu ia. Pehē. Pea veteki ʻa e lea. Kae fakafotunga ʻe he ʻelelo mangamanga. Ko e kupu ia ʻa e sino. ʻOku ne, pe ko e lea, pe ko e ʻelelo mangamanga, ko ʻena fekauʻaki ia. Ko e kupusiʻi ʻoku tuʻu ki he sino. Ka ko e lea, ko e mātuku pē ko ē ʻa Pēpeli, takitaha ʻalu ʻi hono hala, mo ʻene lea. Hangē ko e kupusiʻi ʻoku tuʻu ki he sino ʻo fakahā ai. Ko honau ʻulungaanga, ko honau hisitōlia, pe naʻe fēfē ʻa e tuʻu ʻa Tonga. ʻOku ʻikai ke ʻi Tonga kae lea faka-Haʻamoa. Pe ʻi Tonga kae lea. Tuʻu pē ʻa Tonga, ʻoku ʻi ai pē ʻene lea. ʻO hangē ko e tuʻu ʻa e kupusiʻi ko ia ki he sino ʻo e tangata. He ko e ʻaho ni talanoa mālie. Talanoa. He ko e taimi ko ē naʻe ʻuʻulu ai e mata. ʻOku fiemaʻu ko e haʻu mei fē. Ko e haʻu mei, haʻu mei fē. Mātuku, tau talanoa. ʻOku fiemaʻu ke maʻu puipuituʻa ko ia he foʻi context ʻa Luke. Ko e ʻuʻulu ʻo e matangi mālohi. Kamata ia mei langi. Hangē ha foʻi tuʻoni mālohi. Naʻe talaange kia Nikotīmasi. Ko e faʻahinga meʻa ko ia ʻoku hangē ko hono mālohi ko e matangi pē ia pē ia, naʻe ʻalu. Mai ia mei ʻolunga. Ka tau lea ki ha ʻi meʻa pē ʻe ua. ʻA e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua ʻo e ʻaho ni. ʻI he 32 mo e 33. Ko e Sīsū ni kuo fokotuʻu ʻe he ʻOtua. Hākeakiʻi ʻe he ʻOtua ʻi hono nima toʻomataʻu. Pea ne maʻu mei he Tamai e talaʻofa ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko ia ia kuo huaʻi he ʻaho ni. Ko ia ʻoku mamata ʻo fanongo ai. Sai, ka ko e konga ko ē kimuʻa, kuo tau ʻosi sītuʻa mei ai. Ka ko e ʻaho ni fakamāʻopoʻopo ki ai. ʻA e Sīsū naʻe pekia, pea toetuʻu, pea hāʻele hake ʻi he toʻomataʻu, pea ko eni kuo ne maʻu mei he Tamai ʻa e talaʻofa ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko ia ia kuo huaʻi hifo ke mamata ʻe Mōsese. Tau lea pē ki he meʻa ʻe ua. ʻA e talaʻofa ʻa e Tamai pea mo hono huaʻi. Pea te huaʻi ʻe toetoe ai. Ko e pē vaenga pē ka ko e huaʻi. Ko e fakakaukau. Talanoa ki he talaʻofa, pea mo hono huaʻi, mo ʻetau akonaki. Tala pē tau ki, na tala hofu. Ia pē ia, ko e ʻaho ko eni, ko e ʻaho māhina. Talaʻofa. Palōmesi. Ko e foʻi lea naʻe ʻosi puaki, ka fakakakato ʻafeia. Naʻe tala ki muʻa. Naʻe tala kia ʻĒpalahame, tau ko ē he hakoʻi fefine ʻi he ngoue. Kakai naʻe ʻosi tala. Toe tala kia Tēvita, ko e hisitōlia ʻo e ngaahi talanoa ko ia. ʻOku ne fakakakekake ai ʻa e ʻamanaki ʻa ʻIsileli, fai mai ʻo ngata ʻIsileli, pea kapu ʻa māmani kotoa pē, ʻi he hili ʻa ʻĒpalahame, ʻi he hili ʻa Tēvita, ʻi he hili ʻa Sioeli, ʻi he hili ʻa Sīsū Kalaisi, pea sio fakamāmani lahi. Ko e talaʻofa. Ko e foʻi palōmesi naʻe feʻunga pē ia mo e kau fai palōfisai ke nau maʻu ʻe he kau palōfita, pea mo e haʻa tuʻi. Ka ko ʻene haʻu ko ē ʻia Sīsū, lea ki ai ʻa Tēvita, hopo mai ʻa Pita, malanga. Naʻe kamata mei fē? Mei he langi, ko e ʻuʻulu mei he loto langi. Hangē ha tuʻoni matangi ʻalamuhu, ʻikai ke sio ki ai. Ko e matangi mālohi. Pea fakafonu e fale ʻe he ʻelelo mangamanga ʻo e afi ʻe mā. ʻEiki tokoni ʻa Sione Papitaiso. Te u haʻu au ʻo malangaʻi ʻa e papitaiso ʻaki ʻa e vai ʻe fulu e ʻuli. Ko e tomala. Ka ko Sīsū ʻoku muimui mai ʻiate au. ʻE hangē ko e ʻaho ni, Laumālie Māʻoniʻoni, pea mo e afi. ʻO fakatatau ki he tuʻutuʻuni ʻa e ʻEiki, ʻoku ou manatu ki he talaloto ʻo e Sāpate. Pehē ho loto, pehē ho kāingalotu. Pea pau. Ko ʻetau tuʻu pē ki ai, pea hangē leva ko e pehē. ʻIkai ke tau toe mahino. Heʻikai ke pehē ko hai taha. Pea heʻikai ke pehē taha ko ia. Ko e taimi ia ʻoku tau moʻui fakapēpeli ai, ʻo tau muʻa fakaʻili fakaetangata, ke kumi ʻaki e ʻOtua, ke tau fakakehekehe. ʻOku lea e talanoa ko ia. ʻE makehekehe ʻa e tangata kotoa pē. Mahalo pē ko e meʻa ʻoku ke fai mo taʻaki ka ko e ola ia. Talamai, ko e ola ia. Ko e foʻi talaʻofa. ʻOsi ho ivi, ʻosi ʻa e ivi ʻo ʻĒpalahame, ʻosi ʻa e ivi ʻo Tēvita. ʻO Tēvita ko eni, mahino pē ʻa ʻĒpalahame ko ʻene pipiki ki ai ko e tui. Kae mamata ki ai hono tofiʻa ʻoku pipiki ki ai ʻa ʻAhani. Pea pehē kia Tēvita, siʻi, ʻoku nofo ai he fale lelei, ko e ʻafioʻanga ʻo e ʻOtua. Te u lau. Pea folofola e ʻOtua ki ai, tala ki ai, naʻa tau ō holo he toafa he taʻu 40 naʻa ku pehē atu kuo u vevela, pe kuo u pupuha, pe kuo u femāvaʻaki fakamalumalu. Ko au sio. Ka ko e meʻa ē, Koeʻuhi ko e fakakaukau pē, ʻi hono langa fai. Pea ko hoku foha ko e foha. Pea ʻe nofo ʻi ha taloni ʻo ʻIsileli ke taʻengata pea taʻengata. Ko ʻene ʻalu ia ke taʻengata pea taʻengata. ʻO sio ki ai ʻa Luke. ʻO fakamāʻopoʻopo mai mo sio eni, he ko Lūpeni, ko e siana ʻAnitioke, ko e toketā, tangata ʻātisi, tangata hisitōlia. Kehe atu ʻa e Senitaile ko ia ke ʻomai ʻo maʻu ʻe Luke e tohi Ngāue ʻa e kau ʻaposetolo, hono kamataʻi e siasi. Hiki fakaholo, koeʻuhi ke ʻilo ha taha fanongo ki ai. ʻOfa mai he pea he mai. Ko e hā e tumutumu meʻa ʻoku hoko? Hangē ha fakatokotaha ʻoku ne lea ʻa e lea kehekehe. ʻI he ʻomai ko ē ʻo e kakai Kalili. Ko e matakali pē. Ka nau lea ke pehē, pea ko e kakai Siu faʻalotu mei he kupu kotoa pē he lalolangi, nau fanongo, naʻa nau lea ʻi he ngaahi lea ʻo e ngaahi fonua naʻa nau haʻu ai. Ko e hā leva ʻena kehe? Lea talaʻofa, lea talaʻofa, lea talaʻofa. Sila he ʻaho ko eni. Sila pē mei mo te paina piliki ʻa. Ko e lau, ko e fai tā vai. ʻI he taimi ʻo Pāpilone ʻa Pēpē, ko Pāpilone ia, ko Pātia ia, Mētia ia, haʻu ia mei he feituʻu hahake mamaʻo, ka nofo atu ʻa Siu, ʻa e kau Siu, Kapatōsia, ko Toake ia, ʻIsipite, Sailine, pea mo Kalisi, Kiliki. Pea hanga ʻe Luke hono ʻatamai ia ʻo fokotuʻutuʻu fakasiokālafi kae senitā ʻa Palesitaine. Pe ko Siuta mo ʻIsileli, ʻe sio ʻi he hahake, hihifo, ko e tonga ʻo e tokelau. Pala, ko e ʻaho ni naʻa ʻo palani ai ʻa e reflect ʻo e pēpeli, pea nau fanongo, ʻō, sio ko e meʻa eni ko e tau pē mahino ai. Meʻa ʻi he mai. Mahalo ko e meʻa. Naʻe mau fiemaʻu ki he excuse. Mau celebrate, commemorate, day of mau ai. Fifisi mo e sio ke tau lolotaha. Lolotaha ko e laine ia, te ta pehē ai pē, siʻi Sīsū ē. ʻOku ʻikai ai ha tauʻatāina, ʻoku ʻikai ha pōpoa, ʻoku ʻikai ha Kiliki, ʻoku ʻikai ha Siu, ʻoku ʻikai ha Senitaile, ka ko e kakai kuo paki ai ʻa e Laumālie ʻo e ʻilisi ʻo e ʻOtua. ʻIo, ʻoku. Tā. ʻOku nau tuʻusi mai mo tau. Ko e lea fakaʻalomesi, ko e tala ʻo e ʻofa, ʻe kilukilua, tō ia. ʻE funga vaka ki ʻolunga, section, ko e 106 pē. Pea ko e taʻu 1516, the Age of Reformation. Lea Luther. ʻI he foʻi lea ko ē, ʻa e sio fakapalōsai ʻa Sioeli. Pē Sioeli. Te u huaʻi. Koeʻuhi ko e kau ʻofefine mo e ngaahi foha. Pea mo e tangataʻeiki, pea mo e mātuʻa. Pea mo e kau talavou, kaunanga, pea mo e kau tamai. ʻOku lava fakalau ʻo e fāmili ko ia. ʻOku ʻikai ha fakangatangata, ʻoku ʻikai ha taupituli. Kātoa mei he foha mo e ʻofefine. Ko e ʻuhinga te nau prophecy. Te nau maʻu e ivi ke nau lea ʻo ngata e kalaimeti fakangatangata ka nau vava. Ko e tangataʻeiki, kaumātuʻa, even their old age, te nau misi. Ka ko e misi ko e fakahāʻanga ʻo e ʻOtua hangē ko Siosefa. Misi ʻa e meʻa ʻoku kilukilua, ʻe ʻalu ʻo tō he fonua ko ia, ka ne toe fakaʻuhinga ai e misi ʻa e tuʻi, ka ne maʻu tama. Ko e kaumātuʻa, ʻoku te ʻoatu motuʻa, fakafoʻou kimoutolu ʻi homou loto mo homou ʻatamai. Ko e ʻafioʻanga ia, tala ia ʻo e ʻOtua. Pea ko e tolu, ko e sio mo e vīsone. Ko e meʻa ia ʻoku tuku mai. ʻE hoa. Pehē leva ʻe Lutelo, ko e ʻuhinga ʻa e palōfita ʻa e huaʻi. It's not for the clergy. No. It's for all believers. ʻOku ʻikai ko e sea fakalavelave, ʻe ko e toko 106, toko 12 kinautolu. Ko e toko 108, ko e kai. Kai. ʻĒmeni. ʻOku ʻi ai ko ʻena fai ʻa e taha kotoa pē ki he folofola ʻa e ʻOtua mo e tāpuaki fakahēvani. ʻIo, ʻio. ʻOku ʻi ai ko ʻena, ko e fekau. Ko e taimi, ʻe tau. Ko e tau. ʻE ko fasi. Ko ia ia, kuo huaʻi hifo ʻa ia ʻoku mou mamata mo fanongo ki ai he ʻaho ni. Naʻe tuʻu mo tau pē ʻa Selusalema. Ko e foʻi ʻuluaki malangaʻi eni mo hono veteʻi ʻo e ʻaho Penitekosi, fai ʻo Pita. Ko e fatongia ʻo e siasi, ʻomai ʻe he ʻOtua ko e Tamai, mo hono ʻAlo, lea ki he Sione 14, Sione 17. ʻAlo, ʻomai ʻe taha, ke tō, ke fakafiemālie kimoutolu. Pea ko e foaki ia moʻoni, ʻoku ʻikai ke ʻilo ʻe māmani. ʻOku ou pehē, moʻoni ʻaupito. ʻOku faʻa hoko hoku loto ke u sio pē he meʻa lolomi, ʻoku kiʻi fai ʻi ha pē kaila. Ko e hala pē, neongo ʻoku ou sio ʻoku fakakamataʻi, ʻeku sio atu, ʻoku tuiua mai ʻa e foʻi ʻuhila tiuki ʻe ua he hako. ʻOku ʻikai ko e taha ia. ʻOku ʻikai ko e fakapotopoto ia. Ko e fakapotopoto, ʻa e sai taha. Ko e sai taha ʻoku emanates from the Holy Spirit of God, not from your mind. Tala leva ha meʻa ʻoku kau falelotu. ʻOua te ke haʻu monomono fakamasiva heni. ʻA e meʻa lelei taha. Ko e tuku ko ē, ko e fakapotopoto. He te mou taʻengata ʻo fakapotopoto ʻe ke. ʻA e taimi, ke hangē ko e pīkoni. Ke hā, ke talanoa ia ki he Laumālie Māʻoniʻoni, kae toka e melino mo e masani hono siasi. ʻE mole e hala. Ko e meʻa ʻoku mau nofo pē ko ē. Fili pē ko ē, ke fakatui ho loto. Ko e moʻoni pē ia. Ko e ʻaho ia ʻo e Penitekosi. Ko e ʻaho papitaiso Laumālie, ko e ʻaho papitaiso afi. Ko e foaki talaʻofa ʻa e Tamai maʻa e ʻOtua. Kau tui, nau kamataʻi ʻenau fatongia. Fēfē e siasi he ʻaho ni? ʻOku ke fakaongo, mo kalusefai, mo taki ke ʻoatu ʻe he Laumālie ha taha. ʻE pehē ange leva ʻe he mātuʻa, ko e hā leva e meʻa te mau fai, ka mau kona mau kalusefai, ka mau kona. Hā e meʻa ʻoku tala, ʻofa mai ā, fakatomala, fakasiʻisiʻi e loto. Pea tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi pea papitaiso. ʻĒmeni. Ko e ʻEiki Fakatuʻimaʻumaʻu, Pelēsiteni Mafua, Laumālie ʻAlo ne huaʻi hifo, nofo ʻi hotau loto, ʻo ne fakapoto. Laumālie ʻAlo ne huaʻi hifo, nofo ʻi hotau loto, ʻo ne fakapoto. ʻIate kimautolu mo e siasi, mo e malanga efiafi ʻo nāhili fai ke taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Kapiteni Sega Makopati, ʻo au. Mālō.